Так, раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два, три, четыре. Тире. Эме звук уларыйан Найс. Айс, здорово. Үтүө киэһэнэн. А, вообще непривычный стрим был. Мен хаһан даҕаны маннык курдугу хайабатаҕым. Маннык курдук стрим хаһан да оҥорботоҕум. Билигин первопроходец этого стрима боло. Бэҕэт илэ хараххытынан көрүөххүт хайдах мен озвучкалырбын уонна тылбааскайын баҕар көмөлөһүөххүтүн диэн темаҕа тоҕо диэтэргэ манна да мен ыарахаттары көрсөбүн прям хасырдатан бу озвучкалы олорон уон чаастан где-то саҕалаабытым и вот короче уон чаастан быһы манна человек бензопиланы озвучкалыы дьон үтүкээнэн приветтерим бараларыгар иһиллэр да Григорий все нормально вот меха только настройка мыһылланалла туохха Вегаспар онтотунан куһан Си-си-си, Вей, здорово, коллеги. Здорово. Здорово. Вей, Рон Плей, здорово, здорово. Приветтерин. Үтүөкэһинэн, үтүөкэһинэн. Комето, здорово. Сокровище пирата кирди даже. Үтүөкэһинэн. Приветтерин. Эрби киһи көрөр дьоннор элбээтилэр, ну да, это Мен манна не сказать бы, что типа мен биир серияны целиком озвучкалаабатым, а просто типа между сериями көтө-көтө тоҕо диэтэргэ туох этэй Хүрээдьи алаан, короче, монотоннай тохтор озвучкалыгын ол хаһатыхын ыытыхын баран ол иһин тора экшоновый моменнар озвучкалаан көрөфүн баарбытым, так что мен по сериям көтө сылдьабын. То есть бастакы сериятын кыратык озвучкалаатым, иккис сериятын озвучкалаатым, үһүс сериятын төрдүскэ вообще тиийэн да көрөлүкпүн. Вот. Эрбики, так что вот, короче, сипле экраҥҥытыгар эһиги күндү күөх экраны көрөөччүлэр, эһиги билигин эһиги бэҕэтиннигитигэр көрөҕүт, хайдах Якут Voice бэйэтин озвучкатын оҥорорун. Вот. Короче, бастакы серията выйдер. Надеюсь, меня не забанят за это. Вот. Слайд-шоу бартын көрдөрөм, а то иначе меня не забанят ами. Как собаку последнюю. Вот, маны озвучкалаатым кыратык. Маны кыратык озвучкалаабытым, где почтаны кытта маны кэпсэтэр. Кто, если не смотрел, вообще билбэт буаны, да? Ну, типа, человек бензопиланы хаһан да аахпата, көрбөтөх. Если интерестээх буолуоххутуна, да, лучше бу стримы көрүмэн, тоҕо диэтэргэ бэйэҕит илэ хараххытынан бастаан анимены көрбүккүтүн кэннэ биирдэ кэлэрин. Вот. Там буквально бары оҕо түөрт эрэ серия тахсыбыта, ол түөрт сериятын где-то икки час иһигэр көрөн бар. Э, биир балтараа час көрөн, час иһин көрөн баран кэлиэххитин сөп диэт баа курдук. Э, ол полностью анимені озвучкаланар. Ну, посмотрим, посмотрим. Хайдах табылларынан, короче. Коля, я люблю тебя, делаю это. Я олд. Здорово. Комито, да. Э, кстати, здорово, потом я некоторые. Да, видно, Ведь я жанриста здорово. Как мне плохо э, болеть. Это мука. Как башка болит и аргина. Окей, понял. Тебя давай, Игорь, и теперь у вас барта еще было. Главное, не склейся там. И все будет заебок. Так, ТикТокка да моменнар бааллар диэккэ А, ТикТокка даже сахалыы моменнар бааллар. Если баар буолуохтарына, то миэхэ, пожалуйста, там туохха ыытыаххыт Дискорд каналга. Дискорд канал туохха баар в описании, короче, стрим описание баар, так что ну, то онно ыытаарыҥ, короче. Основнойга эбэтэр миэхэ личкаҕа буолан миигин таах булар инигит, надеюсь. Я там главный как бы. Вот. Аата туох диэний? Аниме. А, аниме аата Эрби киһи диэн. Не, человек бензопила, Chains of Man диэн. Вообще по прямому тылбаастаатахха да эрби киһи. Да, кого, кому-то не будет интересно бу озвучканы көрөр. Манна мин пока что улаханы хайабатым даҕаны, ырааппатым даҕаны. Хаһан озвучка тахсар, то буона озвучкалаан бүтэрдэхпинэ. Вот, даже вебкамен холбуун да. Опа. Кыратык сирэйбинэн кылбас гына буолла. Вот. Кстати, мен бүгүн туохтаахпын энергетик атыластым тоҕо хер его знает по, по акции турар я такой ок баар эбиттен баран ылан истим так что за ваше здоровье и за мою озвучку уонна за мое горло того диэтэргэ хаһытаан ыһытаан бля тугум бүтте көмөйүм ото көрдөрүөм сиплин хаһытаабыт ыһытаабыт моменнарбын Жек Воробей здорово здорово Пивас. Не, пивас, вот энергетик, если что. Так. Биириме, ну, это спойлер буолуо. Элбэх баай дьоннорго там көрбөтөх дьоннорго есть кутама пулухтна хаалыххытын сөп. Оны миэхэ таарычы көмөлөйөххүт хайдах тылбаастырга диye курдук. Да, мен музыканы арааран кием да, чтоб иһиллэрин курдук. А, кстати, обстановка, заметьте, там... Сеплин кадры. Опа. Ну, маны кэйэх көрсө ща кадры. О, көрөт? Сзади фон уларыйбыт, тоҕо диэтэргэ. Бу хортун турар. Холодильник кордоны. Оны мин төгүрчү маны хоспун хайан кэстим бөлән истим, онтон ылтан миэхэ еще ба акустикалаах болом. Ну, то есть посторонний звук суох, улахан эхо суох, так что вообще все по красоте диэхэ. Вот. Такие дела. Так что оннук. Так, сейчас музыка на арарда, блин, чаты көтөн истимеми. Чат, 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 чат. Вот. Бу абаһа помидоры өлөрдүм. Саҥаттан үүнэн хаалбатын курдук уоттаан кэбиһиэххэ наада. А, мен ньучалатын ылан кимона тугун холбом лучше. Тоҕо Японская, так сказать. Бу абаһа помидоры өлөрдүм. Саҥаттан үүнэн хаалбатын курдук уоттаан кэбиһиэххэ наада. Маладьыас, Дензи. Маны хатан кырдьаҕас сразу ищелаапма, если что. Хата бу абааһыны черный рынокка атыылаатахпытына хаччы бэйэтэ өлөрүһүкпүт. Мин эйиэхэ 400 тыһыынча биэриэҕим. О, махтал! А, уонна дальше озвучкалаабатаҕым тоҕо диэтэргэ мин кырдьаҕастары хайдах озвучкалаан бэйэм куоласпынан дуу эбэтэр хайдары маннык кырдьаҕас соус туох горчинка биэрэрим дуу диэн толкуйдуу олороҕун. Если мин типа маны кыһылын оҕонньор курдук саҥардахпына то акарвайт киэллэрэ сразу ыһыллаан ылар типа диэн курдук. Абааһы помидор. Ну, оннук диэҥҥэ түмүккэ тиийбиппит тоҕо диэтэргэ демон помидор дииллэр, демон катана дииллэр, демон пушка дииллэр. Ол иһин, короче, абааһы помидор, абааһы катана, абааһы саа диэ курдук. Саа абааһыта эбэтэр катана абааһыта, помидор абааһыта. Типа оннук курдук буоларыгар тиийэр. Иначе никак. Короче, демон диэнэ бэйэтинэн хаалар что-то не, не так, не, не в месту диэбиттэрэ. Так что мен чат диэн тугун истибитим, мнениетын, так что абааһы демон диэни абааһынан хаалларбытым, так что звучит так нормально мин санаабар. О, өссө кырдык уларытар буоллаҕын диэн. Да, манна уларытарым элбэх миэхэ. 70 тыһыынча эрэ биэрдэ. О, өссө буонан уу төлүөхпүн наада. Уонна өссө атын иэстэрбин сабыахпын наада. Харчы түргэнник даҕаны бүтэр. Бартын төлөөтөхпүнэ тыынчаах үс хаалар. Саатар аны дьиэбитигэр аспыт суох. Хайдах гынан бу копейкаларынан ый курдук олорбут киһи. Ну, если что, вы черновой, короче. Туох буолбатах. Не прям официально. Не, официально волба пола этого диэтергэ любитель быматы. Я любитель, так что хайдах баарынан барды Не, а так кыһыллым бу аны уларатыым потом хааны. Почитай. Бүгүн киһи биир килип быһыытын сиэхпит. Да, иси бу кыракый акаары уолу тоҕо ылбыккына бэйэн үлэҕэр. Тоҕо диэтэргэ кини миэхэ иэстэрдээх ону саба сылдьар. Дьигинэн ити аҕатын иэстэрэ, аҕата сирэҕэ сөлөн хаалбыта иэстэрин саппакка. Абааһыны ыт курдук тута сылдьар буолан баран бэйэтин булчуппун диэн сананар да. Онтон эн дьиннээх абаһалар булчуттарын көрбүтүн да. Кинилэр нар үлэлэрин бүтэрбиттэрин кэннэ абаһалар өлүктэрин дьэ бараллар. А, вот. Истэҕит, сразу мен куоласпын уларыта сатаатым, уонна каравай буолан аллыбатта Так что оҕонньору хайам хаалларан бэйэм куоласпын. Онтон кинилэри Дензигэ холоотоххуна эти уол тугу эппиккин барытын толорор. Не, Дензини без вопросов. Дензи нормально озвучкалахпын сөп. Там кыһаллыбакка особо. Бэйэм обычный куоласпынан, да, вот сорох персонажтары да улартыахпын надо. Дэ, кэлэрэ. Бу табаҕы сиэтэххинэ мин эйиэхэ биир мөһөх биэриэҕим. Эс кырдьык да! Сирбэҕэ уоллаам дии. Өссө баһылар бар болохторуна ыҥырыаҕым. Миигиттэн куота сатаатаххына сибиинньэ аһылыктара буолуон. А, вот, истэ, улартыахха надо, короче. Еще, еще оҕонньор. Не, не, өссө барсыбат, короче. Вот почитаны ин озвучкалы хатаабытым ин. Почта эрэйдэх поэтому. Ну, эрэйдэх буолар. Просто детская голос куласпын хиннетен озвучкалаабытым и все. Почитай. Мин абаһалары кытта охсуо сылдьаммын өлөн хаалыахпын даҕаны сөп дии. Мин суох буоллахпына эн соҕотох хаалыан диэн куттанабын. Аһатар киһи суох буоллаҕына аччыктаан даҕаны өлүөххүн сөп дии. Эбэтэр биир эмэ абааһы булчута кэлэн өлөрөн кэбиһиэҕин сөп дии. Көр эти тавтология буолар, тавтологиялар ылыахпын наада. Там ди да ди диибин батта. Ону просто сөп диэбинэн хааларбытым эбитэ буоллар. Нормально буолуо этим. Сураха, сураха баһалар дьоннор истэригэр киириэхтэрин сөп диэбиттэрэ дии. Эмиэ, көр бу ди да ди, ди да ди диэн буолаалар. А каравай киилэр, блин, олортуохпун надо син биир жестко. Арай почита эн оннук курдугу сатыыр буоллаххына. Мин өллөхпүнэ эппин хааммын бэйэҕэр ылынаар эрэ. Якутсалар кыһыныктары даҕаны суоҕа мин өлүкпүн сир анныттан хаһан даҕаны ыллаххына. Бу куораттан бараар. Мантан быдан үчүгэй сири булар. Ол кэнниттэн Боростой дьоннор курдук үчүгэйдик олорор. Уонна дьоллоохтук кырдьыбыккын кэннэ өлөр. Мин оннубар баҕа санаабын толорон кэбиһэр эрэ. Вот. Ты в Якутске, да? Якутская говорю. Тох ылдж ыныр ынарды. Тох ылындж. Вот твой. Что это такое? Бу дьоннор туох баар дэлэйгэ олорбут. Блин, этингэ косяк бар, короче. Дэлэй дэлэйгэ диэн буолар дуу, хайдах тем болар? Бу дьоннор туох баар дэлэйгэ олорбуттара дии. О, этингэ хайдара маннык диэхпин надо. Бу дьоннор туох баар дэлэйгэ олорбуттара дии. Дэлэйгэ. Ну, в смысле, имеется в виду, они же жили в комфорте, ну, когда у них все было, Индия курдук озвучкалыха надо. А то вот истиҥити ньуччалыга туох диэн. Они же и так жили вполне себе в достатке. А, жили в себе вполне себе в достатке. Вот. Сахалыы туох диэн буолар вот. Этэн көрөн Как бы перевели бы, например, итини? Бэйэни ыарахаппытым. Кинилэр кинилэргэ олохторо туох барыта баар этэ Индия курдук. Ну, то есть нормально олорбуттара туохха даҕаны улаханнык наадыйбакка диэбит курдук. Дьокуускайга барым буоллар модьу куластаах перстары озвучкалыам этэ да это эни кыһалҕата суох олорбуттара а вот лепс вообще жестко өйдөөх на оннук диэҕим Бу дьоннор туох да кыалҕата суох олорбуттара дии. Диэн. Так, надо. Пойдем. Ща, ща, ща. Ща, ща, ща. Вот, көр, инник кыракый прям өйгө кэлэр үчүгэй баайыттыллар сороҕор мин өйбөр кэлбэттэр. Вот. Хата эһигэ бар буолан вот молодецтар, Леп, спасибо. А, так. Туох диэн, бу дьоннор кыалҕата суох олорбуттара дии. Туох да улахан кыалҕата суох олорбуттара диэн диэбит курдук да. Бу дьоннор бары туох да улахан кыалҕата эмиэ барда. Эмиэ сыыһа косяк, короче. Мин звук аччатыахпын надо. Уонна манна улаатыннаран кэбиһэм. Вот маннык гыныам сөп эһиэхэ, чтобы вам более-менее слышно было деп Э, блин, сейчас аһара улаатыннардым буолах. Маны улаатыннарыахха наада эмиэ. Так. Здорово, дииллэр, здорово. Сейчас. Бу туох бу дьоннор туох диэбиппиний? Бу дьоннор кыһалҕата суох олорбуттар, туох да улахан кыһалҕата суох олорбуттара дии. Бу дьоннор туох туох да биллэ Бу дьоннор туох да улахан кыһалҕата суох олорбуттара дии. Бу дьоннор туох да улахан кыһалҕата кыһалҕата а блин бэйэбин истэр ынырык куһаҕан. Вот бэйэбин хос-хос истэбин ол перебиваю себя. Бу дьоннор туох да кыһалҕата суох олорбуттара дии. Бу дьоннор улахан туох да кыһалҕата суох олорбуттар. Блин, биир же тылы мен хаста да хатылам, так что соряньте. Бу дьоннор туох да улахан кыһалҕата суох олорбуттара дии. Эмиэ сыһаардым, блин. Кыһалҕата, кыһалҕата суох. Бу дьоннор туох да улахан кыһалҕата суох. Бу дьоннор туох да улахан кыһалҕата суох олорбуттара дии. Блять, эмиэ сыһаардым. Бу дьоннор туох да улахан кыһалҕата суох олорбуттара дии. Оччоҕуна тоҕо өссө элбэҕи көрдөөтүлэр? Ол да буоллар бэйэм да оннукпун дии. Пачитаны кытта дьоллоохтук олорбут күннэрим аҕыйах. А, вот, блин, сейчас. Бу дьоннор туох да улахан кыһалҕата суох олорбуттара дии. Оччоҕуна тоҕо өссө элбэҕи көрдөөтүлэр? Ол да буоллар бэйэм да оннукпун дии. Пачитаны кытта дьоллоохтук олорбут күннэрим аҕыйах даҕаны эбиттэр. Мин наар сырдык олохтонуохпун баҕарар этим. Бу күн сиригэр олорор дьоннор бары баҕа санааҕа үгэстээхтэр. Ол аата эһигитини буруйдаан даҕаны диэн. Оннук ээ, баҕа санаалаах буолар үчүгэй даҕаны. Арай мин суолбар мэһэйдии турар буоллаххытына! Өлөртүөм! Ой, этиҥэ Тора косяк бар диэн короче. Тоҕо диэтэргэ хотя перевод, короче, бэм вот мангалаахпын даже, мен мангабын кытта вот сверяюсь, там переводун эмиэ да. Вот, онно эмиэ не курдук диир. Атын тылбаастарга иһиттэхпинэ эмиэ вроде бы такое, но что-то нить теряется как будто. Именно бу сахалыы истэргэ. Вот ньучалыы истэргэ нормально. Там, если Туох дириҥ ньучалыга вот истина. Да, мечтать вполне себе нормально. Но если вздумаете мне мешать... Сдохните! Не, вот мангатыгар, короче, да, если ты будешь мешать, э, типа, мин мечтабар мэһэйдии турар буолахытына, оччоҕуна өлөртүөм диир. Вот, иник диэ курдук этэр, онто буолана мин суолбар турар буолахытына эрэ диэн. Ото мин туох диэн санаабытым, аһара элбэхтэ баҕа санаа, баҕа санаа диэтэхпинэ, чё тавтология буолан тахсыбына куһаҕан баҕайытык киһиллэ диэн хайаҕатаам, ээ, эппэтэм, короче, баҕа баҕа санаам туоларын туһугар суолбар мэһэйдиир буолуоххытына, оччоон өлөрүөм диэн буолар, короче, хайдары. Сливочное, короче, одним словом. Сливочное, сливочное. А, бу моменты билэҕит, мына Аки кырбыр бензина. Так что мана бэйэтинэн даҕаны хаалларан может быть. Ну, көрбүт буолуохтаах там туохха таһаарбытым. Ютубка таһаарбытым диэн. Уолгутугар сымыыт абааһыта кэлэн сымыыттарын барытын тоҕо тэбиэлээтэ. Оннук буолбатах. Кини барытын албынныыр. Чэ, Антон, доҕордоһуоххутун сөп эбит да? Э, суох! Бу уол абаһалардааҕар да куһаҕан. Вот. Кстати, Акины хайдах озвучкаларым эбит оҕолор? Оннук курдук ту, так же или хайдах Бу, бу черновой, если что. Ким тохсон он, что за... Что с Вегасом, да? Чё, блин? Вегас как Вегас обычный. Чэ, Дэнси мантан ылата Хаякаба заводугар киирэр буоллаҕын дии. Вот. Макиманы хайда озвучкалабыный? Блин, мен кыргыттар вообще озвучкалах маапа. Просто кыбыстаалабанен кыргыттар озвучкалаатах. Кырдуккаластаах буолуохха сороҕор. Кыыс озвучкалаабат. Оттон мин бэйэм кыыспын Сусанын тыҥыран озвучкалыахпын сөп даҕаны кини хайыан сөп. Ыарахатын сөп кини сахалыы аса буолханны үчүйдүк хаҥарбата. Сымыт абаһата. Ну, да, также он говорит, типа, отвер... отвертелся. Сымыт абаһата кэлэн баралар. Сымыттарын хайа хайа тэбилээтэ. Ну, типа такого. Ханна? Эс миэхэ наадата суох маннык киһи. Миэхэ злоппутугар аһара элбэх ырахан дьоннор бааллар. Тоҕо биэхэ өссө биир маннык киһи нааданый? Маны уларытым, короче. Это не важно. Неважно, неважно. А, мен манна озвучкалары гыммытым. Вот, бу момены. Прям манна же. Туох дири манна, кстати. Восточная Нерима, частный сектор, одержимый. Эвакуацию уже провели. Нужный дом оцепить не забыли. Ой, бля, как же сложно, сука. Так, манна туох диирим эбитэ буоллар. Восточная Нерима, частный сектор, одержимый. Восток. Восток. Восток диэн туох это? Соҕуруу диэн это, да? Арха диэн это. Даже он билбэппин. Восток. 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 Восточный сектор. Восток. Илин. А, Илин диэн вообще. Тусина, блядь. Илин сектор. Илин секторга... Восточная Нерима, частный... А, Нерима, блядь. Илин Неримаҕа диибин что ли? Нерима диэн Нериманы хаалар буолла. Ой, чат, моего очень доверяют. Манжарит бараларын баннан киһим. Восточная Нерима, частный сектор, одержимый. Эвакуацию уже провели. Нужный дом оцепить не забыли. Отцепить. Отцепить. Ол ата типа саптыбыт диэн да? Диэн буолар что ли хайдах Илин Сайсар. Илин Сайсарга эндиини. Восточная Нерима, частный сектор, одержимый. Частный секторга ылларбыт абаһаларга ылларбыт киһи бар диэн буолла типа одержимый диэн абаһаларга ылларбыт киһи диэн тылбаастаабытым короче более-менее иһиллэр батты да Восточный Илин Восточная Нерим. Че пьешь-то? Энергетик? Вот. Вот. Если что. Сайсары күөлгэ эник дибин да похуй. Сайсары күөлгэ абаһы билиннэ. Блин, маны звукпун кырдык аччытыам эрэ. Восточная Нерима, частный сектор, одержимый. Одержимый. Вот, восточный... фу, блин, восток диэн су. Илин, Илин синемаҕа... Э, туох диир? Нерима. Нерима, Нерима. Илин, Илин, Нерима. Что такое Нерима, кстати? Нерима диэн... Нерима. Частный сектор. Частный секторга. Чаһынай секторга да. Эник ким булар да чаһынай секторга абаһага ылларбыт көһүннэ диибин да. Ыларга ылларбыт киһи киһи бар диэххэ. Типа такого. Диэххэ надо, что ли. Илин Нерима чааһынай секторга абааһы абааһыларга абааһыга ылларбыт абааһыга ылларбыт киһи баар. Вот, типа такого. Имя, собственно, не... Имя, собственно, и не переводится, да? Сассар четко иһиллэр дии. Эндин да. Алексей, здорово, дин. Здорово. Восточная Нерима, частный сектор. Илин Нерима чааһынай чааһынай секторга аба. А, чааһынай сектор диир батта да? Чааһынай сектор. Секторга диэбэт батта да? Сектор. Сектор абаһы. Абааһыга ылларбыт киһи. Ылларбыт киһи бар. О, типа такого. Не Римо. Не Римо. Не Римо. Вот Что такое не Римо? Не Римо, специ... а, ну, специальный район, короче, Токио, если кто не знает, если кто не в курсе. Илин Илин Нерима чааһынай сектор абаһы абаһаларга ыларбыт көйүннэ. Вот они тех надо хайдар. Илин Нерима чааһынай сектор абаһыга ыларбыт Тоҕо стримни олар буоламмын тоҕо быдан кыбыстар буоламмын я не знаю там бэйэм озвучкалар бар маннык кыһамаппын вот когда дьоннор көрөн олордохторуна вот да есть такой. Илин сектор чаһына, э, Илин Нерима диир буоллам дии. Илин Нерима чаһына сектора абаһаларга ыларбыт киһи көһүннэ. Вот, типа такого. Илин Нерима, Илин Нерима чаһына сектора абаһаларга ыларбыт киһи көһүннэ. Блин. Туох диир манна? Эвакуацию уже провели. Дьоннору эвакуациялаабыппыт диэн да? Дьоннору эвакуациялаабыппыт. Дьоннору эвакуациялаабыппыт. Блять. Дьоннору эвакуациялаабыппыт. Э, бля, эвакуация, да? Эвакуация деп Эвакуация диэххэ. Эвакуация, эвакуация. Сахалыы диэбэт буоллаҕым да, диибин дуу. Эвакуация, эвакуациялаабыппыт. Дьоннору бартан эвакуациялаабыппыт. Онно туох диирий онно? Нужный дом оцепить не забыли. Ваш клиент заперся на втором этаже в дальней комнате. Он полностью ваш, охотники. Хаякава, а этот парень новенький? А, вот. Оннук бары свои бары свои кыбыстыма Бартан эвакуациялаабыппыт. Нужный дом оцепить не забыли. Нужный дом отцепить не забыли. Вот ону хайда тылбаастыыбыный? Вот чат Лепс ханнаны, Лепс озвучкалаан биэрдилэр. Это то тылбаастаан имеется в виду. Да, мен камеран давай сабанки, чтоб мне стыдно не было перед камерой сидеть. Вот, давайте так. Частный дом отцепить не забыли. Чааһынай дьиэни хайаатыбыт отцепить диэн сахалыы туох диэн буолар? Отцепить. Араар толорут. Отцепить вагон. Араар. Чааһына дьиэни араарбыппыт диэбэт буоллахтара дии. Чааһына дьиэни хайаатыбыт. Ну, типа маннык хатаатыбыт диэбит буолар дуу? Хайдах? Сөптөөх, сөптөөх дьиэни Ол успокойся, нормально, Ягуар заяларыгын уже кыбысты кыбысты суохтаах кыбыстыа суохтааххын диэккэ Наадалаах дьиэни араардыбыт диэн буолар что ли да? Саптыбыт? Саптыбыт диэн буолбатах да араардыбыт диэн хатара иһиллэр диэбатах да. Саптыбыт, накрыли. Дьонноро бартан эвакуациялаабыппыт. Наадалаах дьиэни наадалаах наадалаах дьиэни диэн буолар что ли? Блять, вот это сложно, вот блядь, оны тылбаастыр туох ыараханна. Вот, маннык олорон, короче, оһон күнү онно туккуйдуҥ, блин, туох диэн диирим эбитэ оллар ини. Отцепиган, отцепиганныбыт диэн буолар что ли, эс, ани даҕаны. Осади. ДСК районун уот барбыт дии. Не, не, оннук Тула тулалаатыбыт. Ну, оннук да диэхэ сөп. Тулалаатыбыт. Те манна, короче, пока хайаатым саптыбыт диэххэ буолла да. Чаһына дьиэни саптыбыт. Чаһына дьиэни саптыбыт. Чаһына дьиэни саптыбыт. Типа, не забыли диэни нахуй, короче. Не буду озвучивать. Ваш клиент заперся на втором этаже в дальней комнате. Эһиги клиеҥҥыт иккис этээскэ хатанан баран олорор. Эһиги клиеҥҥыт иккис этээскэ хатанан баран олорор. Эһиги клиеҥҥыт иккис блядь бэйэбин истэр наһаа да куһаҕан все-таки. Эһиги клиеҥҥыт иккис этээскэ хатанан баран олорор. Олорор, блядь. Сыыһа саҥаттан. Эһиги клиеҥҥыт иккис этээскэ хатанан баран олорор. Олорор, олорор. Хатанан баран олорор. Олорор, олорор. Блин, еще дикэтиэхпин наалы. Эһиги клиеҥҥыт иккис этээскэ хатанан баран олорор. Блин, олорор. Олорор диэн кадар сиэн киимэн бүтэһик тылын. Э, саҥаттан сейчас. Эһиги клиеҥҥыт иккис этээскэ хатанан баран олорор. Олорор, олорор. Эһиги клиеҥҥит иккис этээскэ хатанан баран олорор. Олорор. Олорор эрэ диэн диэр курдукпун дии. Эһиги клиеҥҥит иккис этээскэ хатанан баран олорор. Да, пока бардын, короче, насрать на это. Он полностью ваш охотники. Он полностью ваш охотники. Хаякава, а этот... Киирэҥҥит дьаһайыаххытын сөп. Киирэҥҥит дьаһайыаххытын сөп. Хаякава, а этот парень новенький? Хаякава, а этот парень новенький? Бу саҥа үлэһиттэ. Хайкава бу саҥа үлэһитин да. Э, саҥа үлэһиттэ. Онтон бу саҥа үлэһиттэ диэн. Онтон бу саҥа үлэһиттэ. Онтон бу саҥа үлэһиттэ. Эй, а что за одержимый? А? Ты что, в школе не учился, что ли? Как догадался? Эй, а что за одержимый? Эй, Да. а что за... Ылларбыт абааларга ылларбыт диэн тугуй эникте курдук да. Эй, Да. а что за Абааларга одержимый? ылларбыт диэн тугуй? Кими диэн. А что за Абааларга ылларбыт одержимый? диэн кими? А? А что за Абааларга ылларбыт диэн одержимый? кими? А? А, диирдэ. А? А? Ты что, в школе не учился, что? А? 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 Диэн А? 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 Ты что? Ты Мен что, в оскула школе не үөрэммэтэҕим учился, что ли? Ты что, в Оскула школе үөрэнэн не көрбөт. учился? Э, оскула үөрэнэн көрбөтөҕүм да. Оскула үөрэммэтэҕим да. Диэн. Ты что, в Оскуолаҕа школе ол не учился, что үөрэппэтэхтэрэ ли? да. Э, оскуола сылдьыбатаҕын да диир батта. Вот она. А, ону хайдах билин де, типа подъебкалыр. Деп что ли. Типа такого. Блин, сейчас. Ты что, в Оскуола школе не үөрэммэтэҕим учился, да. Э, блин, тохто. Ты Эн что, в оскуола школе не үөрэммэтэҕим учился, да. что ли? Эн ол В оскуола школе не учился, үөрэммэтэҕим да. что ли? Как догадался? Оны Как эн хантан догадался? оны эн хантан биллин диэн да. Оны эн Как хантан биллин. догадался? Оны эн Как хантан биллин. догадался? Это демон, захвативший труп человека. Потому и одержимый. Абаһа киһини ылларбыт диэн туох туох Это демон, захвативший труп. Захвативший. Так. Захватив. Захват. Захват. Захватать. Захватил. Захватил диэхэ. Сахалы. И там что там? Ылларбыт. Сэрилээн ылбыт булдьаата. Киирбит. Хайаабыт. Туох диэхэ били туппут. Киһини туппут. А, ну да, тихо эмиэ. Ага. Киһини туппут. Абаһа захватил. Захватить. Захватить. Ытых, ытыһан ыл. Эриэхэни ытыһан ыл диэбит курдук типа такого заходит. Горсть орехов диэбит курдук. Так, а сезон тохтеллер сейчас ааҕым эрэ. Захватывать. Захватывать диэн бар. Вот мен, если что, мен переводка көрө-көрө олоробун. Вот, например, маг его захватило чтение кини ааҕан ум умсугутта. Блин, умсугутта. Ебать крутой тыл, да? Вот такой думаем, блин. М-м. Баттастым диэн соһуччу батта батта дух захотела захотела много много домов былдьаата вот блядь пиздец элбэх захват диэни хайдах баар этиэх буолаахпат сахалыы умсугутта его захватило чтение его Умс... Блядь, был бы крутой байтл, где Умсугутта, давай. Умсугуй, увлекать. А, привлекать, завлекать. А, де. А, ну басыбап была. Ну, хотя, классное слово. Мен басыгын истебен, если что. Манны кин көрдүктөрү. Привлекает своей красотой, типа, да, если он диэхэ. Кыыс умсуоҕар дииллэрин батта умсуугар хаайтаран там ыллардым эйдэппа. А, сука, ылларбыт, абааһыларга ылларбыт. Ол ата киһи абааһыларга ылларбыт диэн буолар. Типа абааһы кинини умсугураппыт диэн буолар что ли оччоҕуна. Умсугураппыт, былдьаабыт, э, туппут. Не, он как бы захватил его тело, ола, и его, типа, разум, контроль, блядь. Оно туох диирим эбит ол. Захватил контроль, ебать. Сейчас. Сейчас такой толкуйдом я видно. Это демон, захвативший труп человека. Потому А, я... труп человека. А, киирбит. Ол ата Это абааһы демон өлбүт өлбүт киһи э киһи өлүгэр киирбит буоллаҕына никтиэн буолар. Ол ата Это абааһы демон, захвативший киһи труп человека. өл а туох Это демон, захвативший труп человека. Потому... Ол ата абааһы өлүк киһи өл киһи өлбүт киһи киирби киирбит диэн буолар да? Ол ата абааһы өлбүт киһиэхэ киирбит диэн диэн буолар. Ол ата абааһы өлбүт киһиэхэ киирбит диэн буолар. Киһи өлүгэр киирбит буолар диэн дуу. Ебать, сложно. Сложно. Это демон, захвативший труп человека. Потому и одержимый. Ол иһин ылбыт буолар. Ол ата абааһы өлбүт ки өлбүт киһи өлүгүн диэн буолар да. Өлбүт киһи өлүгүн ылбыт буолар. Ылбыт диэн. Ол ата абааһы өлөрбүт өлбүт киһи өлүгүн ылбыт диэн. Ол ата абааһы өлбүт киһи өлбүт киһиэхэ өлбүт киһиэхэ киирбит диэн. Өлбүт өлүгүн ну да ыарахан куһаамааты киһилэр. Труп өлүк диэн да я знаю. Өлүккэ киирбит диэн буолар. Ол ата труп как переводится да? Ну өлүк диэн өлүк Ол ата абааһы өлүккэ киирбит буоллаҕына диибин да. Ол ата абааһы өлүккэ киирбит буоллаҕына. Киирбит буоллаҕына. Ол иһин ылларбыт, ол иһин абааһыга, абааһыга, абааһыга ылларбыт диэн буолар. Ол иһин абааһыларга ылларбыт диэн буолар. Абааһыга Абааһыга. Ол иһин абааһыга ылларбыт буол. Э, абааһыга. Абааһы, абааһыга, блядь. Абааһыга ылларбыт диэн буолар. Ол иһин абааһыга ылларбыт диэн буолар. Ол иһин абааһыга ылларбыт диэн буолар. О, так я тоже выходит такой. А, Так я оччоҕуна мин тоже эмиэ выходит оннукпун да. такой. А, О, так я оччоҕуна мин тоже эмиэ выходит оннукпун да. такой. Нет, одержимых сразу видно по форме головы. Э, Нет, суох. А- Ыллар, ылларбыттары төбөлөрүнэн сразу билэллэр. Сразу, сразу диэн туох диэн буоларый? Ылларбыт дьоннору төбөлөрүнэн билиэххэ сөп. Э, эбэтэр просто төбөлөрө уларыйар диэн диирим дуу. Держимых сразу, держимых сразу видно по форме головы. По форме головы. Төбөлөрө уларыйбытынан биллэр сразу. Төбөтүн быһыытынан араараллар да. Э, Нет, суох. одержимых сразу... Төбөтүн быһыытынан араараллар. Одержимых Ылларбыттары сразу төбөтүн видно. быһыытынан араараллар. Одержимых Өлүктэри сразу төбөтүн видно по быһыытынан форме головы. араараллар. Одержимых Э, тохтоо буккуллан Эме, эме биир же тылы хатылаа да хатылаа, оны бырахтаран ылан, короче, вот такое вот говно. Төбөтүн быһыытынан араараллар. Ну, араараллар диэн сөп, вот Аиса төбөлөрүн диэ. Төбөлөрүн. Ылларбыттара төбөлөрүн быһыытынан араараллар. Ылларбыттар төбөлөрүн быһыытынан араараллар. Араараллар. Ылларбыттар төбөлөрүн быһыытынан араараллар. Араараллар. Ылларбыттары Ой, дьэ. Ылларбыт блядь. Ылларбыттары ылларбыттары төбөлөрүн быһыытынан араараллар. Ылларбыттары ээ да елка. Ылларбыттары төбөлөрүн быһыытынан араараллар. Вообще жестко буолан алар дии тылым тахта. Бэйэбин истэ олорор диэн ырык куһаан. Вообще мантыкайбын арааран киэхпин баҕарабын биир өттүнэн. Мантыкай. Оччоҕуна эһиги биһигин истибэт буолаатыбат көрөт. Ля-ля-ля-ля-ля звугум вообще кычаатыр кычаан иһэрди. Если кычаттахпына. Төбөлөрүн так манык диэххэ. Наһаа долгуйума. Долгуйабын, жестко кыбыстабын, аны жестко вообще кытыра олоробун. Если камерам хабаатахым вообще помидор курдук кытыран баран олорор буолуохтаам. Чэ, ладно. Ылларбыттары, ылларбыттары төбөлөрүн, төбөлөрүн быһыытынан араараллар. Ылларбыттары, а, это сука, я понял из-за чего, вот, нахуй. Маныкынан киирбит. Ылларбыттар төбөлөрүн быһыыларынан араараллар. Во-во-во. Во, ньуччалыыны араардахын нормально араҕын дии. Ылларбыттар төбөлөрүн быһыыларынан араараллар. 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 Вот, ебаный в рот. Ылларбыттары. Вот. Ылларбыт ылларбыттары ылларбыттары төбөлөрүн э төбөлөрүн быһыытынан араараллар. Сука, манна хорунан киэбиэм эрэ. Ылларбыттары төбө төбөлөрүн бы блин быһыытынан блин ара араараллар. Вот. Ылларбыттар төбөлөрүн быһыытынан араараллар. Туох заебал? Туһата суох киһигин да. Ким? Мен? Мен? Серьезно? Ебать. Если оннук буолаат, ну не знаю. Ылларбыттар төбөлөрүн быһыытынан араараллар. О. Ылларбыттары төбөлөрүн быһыытынан араараллар. Араара араараллар. Вот ону үчүгэйдик этиэхпин наада хайдах. Араараллар. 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 Ёбаный в рот. Ылларбыттар төбөлөрүн быһыыларынан араараллар. Вот хайдар ити курдук. Ылларбыттар төбөлөрүн быһыыларынан араараллар. Вот семена звучит нормально. Вот тахаллары хачан. Нормально. Один раз увидишь, поймешь. Биирдэ көрдөххүнэ, бартан өйдүөҕүн. Бар биирдэ көрдөххүнэ. Биирдэ көрдөххүнэ бартан өйдүөҕүн. Хона бартын өйдүөҕүн. Э, вон он, Личностью одержимых от демона. Этого убьешь ты сам. Личностью одерж... Личностью одержимых от демона. Этого убьешь ты сам. Чего, блядь? Перевоплотись и покажи, что можешь. Что он говорит, блядь? Личностью одержимых от демона. Лич... Личностью одержимых от демона. Личность у одержимых демона. Блядь, что за уебанский перевод, блядь? Шо нахуй? Я не понял, например. Туох диэбитин. Сейчас он эриттерем и посмотрим атом переводка. Атом тох переводчиктартан. Не за... Особенно Бьешь ты сам. Демона. Личностью одержимых от демона. Личность. Чего, блядь? Атын тылбаас суох да. Ама хайа. Демона. Личность у одержимых от демона. Личность у одержимых от демона. Чё, бля, что нахуй, блядь? Шо на? Өйдөөбөтүм. Этин этэр эрэр ким түргэнник саҥарбыт без. Запинок. Туох этин этэ, этэн эрэр. Этиҥ этэн эрэр. Ким түргэнник саҥарбыт без запинок. Бля, мин тугу хатааппын, типа байбал байбал дии турбаппын мен хатан өр. Ба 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 дии турар буолан О, Амадай, Амырча, вот, Кулаковская кэллэ, вот. Хайан биэрэр, тылбаастаан биэрэрэ буоланы. Хайдах туох диэххэ сөбүй буоланы? Что это? Личность у одержимых от демона. Этого убьешь ты сам. Личность у одержимых от демона диэн, диэн эбит. Личность у одержимых от демона. Типа у них есть личность, блядь, как бы. От де, э, в отличие от демонов, тем, блядь. Ёбаный урод. Личность, греческая личность, киһи личнаһа сайдыыта. Личнаһын сайдыыта, история личность орола. Не, личность никак лич, не переводится, короче. Личность. Личностью. Личность үтүө бэйэ. Человека с точки зрения его характер, личность киһи греческой. Личность, биир киһи, роль, личность. Вот, перевод как ролл, вот что такое личность, ебать. И вот, такой вот. Личности личностьынан хаалар буолла да, чё она? Оннук, оннук. Ханна олороҕунуй да, дьиэбэр. Элисинэс. Элисинэс диэн буолар да. Не, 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 аны буолбат. Элисинэс индиитируом иһдон. Кровать кииллин. Индивидуальность не канает, бо явно. Диэн добе. Так, личность. Ылларбыттарга личностьтаахтар демоннарга холоотоххо диибин да. Личностьтар. Одержимайдар истэригэр, истэригэр дьоннор диибин да. Ду истэригэр дьоннор демоннарга холоотоххо. Абаһаларга холоотоххо. Вот, не диэ курдук. Ну, они как бы, человек это все равно личность. Ол эн киһи киһинэн диэ курдук. Не? Оннук ааллыбат да. Яндекс переводчик эмиэ суох. Да, аттын, да. Уратылар диэ. Уратылар. Личность у одержимых от демона. Этого убьешь ты сам. Биир тылынан лучше оставь личность да. Личность киһи эрэ диэн буолар. Личность киһи эрэ диэн буолар да. Ну вот, киһи оттон. Ылларбыттар истэрэр истэрэр дьоннор диэн дуу эбэтэр. Но хотя они уже по сути не люди, они типа там просто труп человека, а, как бы игр типа абаһа И как бы типа киһи курдук толкуйдуур, киһи курдук хайыр. Майгылаах ин, короче, характердаах, хуй мой. Онтон темаҥа оллаана туох убивать, убивать, убивать эрэ диэн функциялардаах буолбатах да. Ис санаа. Ис санаалаах да. Тыынар тыыннаах ыарахан үлэлээх эбиккин. Эдэҕинэ, эдэҕинэ ыарахан э. Ну, үлэ диэн буолуо да, просто хобби, мое хобби. Увлекаюсь типа озвучкой и переводом. Вот. Элбэх кинигэни аахпатаам не эти бар. Ну, ити бар. Сахалыы үчүгэйдик билбэппин эдьиийинэ. Бодотунан да. Что? Ботун... Ботунан. Бодотунан. Ботутунан. Ботутунан. Что это значит? Дьүһүн бодо. Туох? Вид, облик, дьүһүн. Киһи, киһи туохтаах эрэ диэн бодотутулаах диибин да. Бодо. Киһи боту, бодотулаах бодотулаах диир буоллаҕым дии. Киһи ботутулаах абаһаларга абаһалартан ураты диир буоллаҕым дии оччоҕуна. Бодо диэн оттон дьүһүн Там внешний вид и облик ДП, если кто не знает. Личность в течение жизни вырабатывается как личность иллюзорно после смерти. Личности уже нет. Ну, как бы, киһи өллө а потом его захватили труп, он, и абаһы как бы эми личность как развивается во всем мире. А, олар, олар, не знаю. Да херово, короче. Бу акара абаһаны бэйэн өлөр диэди бүттэҕэ дии. Да, тадык диибит да просто. Или, ну просто Дензигэ кэпсиир батта. Биирдэ көрдөххүнэ барытын өйдүөн типа. Типа ылларбыттарга киһи ботутулаахтар. Киһи киһи дьүһүннээхтэр. Дьүһүн дьүһүннээхтэр дуу? Ылларбыттар киһи дьүһүннээхтэр. Киһи дьүһүннээхтэр диибин да. Ылларбыттар киһи дьүһүннээхтэр абаһалартан ураты. Диэбиппайа. Ну, типа такого, заебал. Абаһалартан ураты. демона. Этого убьешь ты сам. Бу кинини эн бэйэн өлөрүөхтээххин. Бу кинини эн бэйэн өлөрүөхтээххин. Перевоплотись и покажи, что можешь. А я уже решу, будет с тебя толк или нет. Перевоплотись диэн уларый. Пере, перевоплотиться. Воплотиться. Воплотиться дьиҥнээх күһүн туол киир. Дьиҥнэн дьиҥнэн диэн буолар дьиҥнэнэн көһүн диэн буолар. Мм, блядь, сложно эмиэ. Кубарый. Ну да, кубарый диэх буолуо да. Кубарый. А, не, Кубарый диэн атын. Кубарый диэн сирэйэ кубарыйбыт, его лицо побледнело Индия курдук. Кубарыйы, так что, не-не-не, кубарый, хону дарыйар кубарыйбыт. Поле помлекло, помлекло, эбэтэр. Повла... Попла... воплотиться. Диэн ёбаный в рот. Ыарахан даҕаны, блин. Ийэм кэҕэ буолан кубарыйан көтөн баран хаалла. А, ну да, ону тихо. Ну, не знаю, хуево. Купулуй да. Кубукулуй. Дьүһүн. Дьин дьүһүн. Ну, типа, используй свою силу и убей этого демона Дирбатта. Ну, этого пидора. Короче, лучше, лучше переводчик. Кубулуйбут дииллэр ботахта. Кубулуй. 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 Диэччилэр вроде билбэппин кстати ыарахан сложно очень сложно абаһа буолан кулбуйбут кубарый диир буолаам дьаччан маннык абаһа буолаҥҥын кубу абаһа буолан буолан бараҥҥын диибин да эбэтэр просто эбэтэр абааһын күүһүн туттан кинини өлөр өрө диибин дуо Абааһын күүһүн туттан өлөр өрө. Өлөр өлөрөн кэбис. Э кинини өлөрөн кэбис. Абааһын күүһүн туттан кинини өлөрөн кэбис. Абааһын күүһүн туттан кинини өлөрөн кэбис. А я уже Ол кытта мен быһарам кайда. Хайдах эйигин туу гынарбын диэбит. А я уже решу, будет с тебя толк или нет. Ол кытта мен быһарым. Туу гынарбын эйигин да. Ол кытта мин быһарам тугу гынарбын. Эйигиннин, эйигин. Абаһы күүһүн. Ну, да, если что, никто не знает. Тут, блин, Дензи-то главный герой, Уолл, короче. Хайырбатты превращается человека в бензопилу, но, типа, реально, сүрэҕэ это как бы абаһы сүрэҕэ, ол эн син кини күүһүн туттар буолла, вот. Так что хуево. Ол кэннэ быһаарыам да туолааххын да суохту. Ну да, ону тихо, ол кэннэ. Ол кэннэ, ол кэннэ, блять. Ол кэннэ быһаарыам туһалааххын да суохту. Туһалаах буоларгын Ол кэннэ быһаарыам туһалааххын да суохту. Не смотри! Ол кэннэ быһаарыам туһалааххын да суохту. Туһалаах буоларын да суохту. Буоларын да суохту диэн. Ол кэнтэн быһаарыам. Ол кэнтэн быһаарыам. Ол кэнтэн буһарыам диибин. Ол кэнтэн быһаарыам. Ол кэнтэн буһарыам. Буһарыам диибин. Я не знаю, что со мной не так. Сыһаҥ радио. Ол кэнтэн быһаарыам. Туһалаах буолар эбиккин да суохту диэн да. Ол кэнтэн быһаарыам. Туһалаах буолар эбиккин да суохту диэн. Туһалаах буолар эбиккин да суохту диэн. Бля, мана вот мантыгайбын улаатынарыахпын наада. Кыра кыракый звуктаах буолар. Марас нахуй. Не смотри! Ну все, ты труп! Ты труп! Ненавижу вас, охотников! Да. Не смотри! Не Көрүмэ мин диэки! Диибин да. Не Көрүмэ мин диэки! Ну все! Көрүмэ мин диэки! Ну все! Ты... Ну... Ну Эйигин өлөрүөм! Э, эйигин буолбакка, эһигитини диир буолаа. Эһигитини өлөрүөм. Отон японскайга маннык диир буолаа. Типа, я убью вас, убью! Ханта дииллэр. Ханта. Охотник диэн не переводится, что ли, у японцев? Ханта диэн вот Хантер диэн, типа. Поняли, да? Нет? Труп! Ненавижу вас, охотников! Мин диэки! Ну все! Көрүмэ мин диэки! Эһигитини өлөртүөҕүм! Э, өлөрүөм диир буолаам дии. Эһигитини өлөрүөм! Эһигитини өлөрүөм! Өлөрүөм, өлөрүөм! Ненавижу вас, охотник! Өлөрүөм, өлөрүөм! Девка жестко хаады канады. Ай, бля, кемен битте, ол вот тох иехпин надо. Тоҕо уйниэхпин наада көмөн хатаан ылар куһаамай. Өлөрүөм! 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 Абаһы көрөбүн эһигитини! Эһигитини булчуттар эйэн диибин ду? Абаһы көрөбүн эһигитини! Эһигитини! Булчуттар абаһы көрөбүн диэтэхтэрин куһааммат кииллэр дьэ. Ну, типа булчут, ебать, охотников ненавижу. Соседтарын полиция звоннуллар буолан, эй, вообще, хайабаттар кыамматтар. Ол аһайттын хайаатахтарына. Өлөрүмэ мин диэки! Эһигитини өлөрүөм! Өлөрүөм, өлөрүөм! Абааһы көрөбүн эһигитини! Эй, ты чего силу демона не использовал? Да. Тоҕо күүскүн туттуотан? Ты Тоҕо чего абааһын силу күүһүн демона не туттуотан? использовал? А, блядь. Ты Тоҕо чего абааһын силу күүһүн демона не туттуотан? использовал? Ты Тоҕо чего абааһын силу күүһүн демона не туттуотан? использовал? Абаһын. Абаһын. А, пиздан способная тоҕо диэ курдук или. Блядь, күймэн бүттэ. Э, тоҕо ты? Тоҕо абааһы абааһы күүһүн туттубатын? Ты Тоҕо чего бэһин силу абааһын демона күүһүн не туттубатын? использовал? Тоҕо бэйэн абааһын абааһын абаһын диэн буолла абааһын Ты Тоҕо чего бэйэн силу абааһын демона не абааһын Ябаны рот. Ты Тоҕо чего бэйэн силу абааһын демона күүһүн не туттубатын? использовал? Ты Тоҕо чего бэйэн силу абааһын демона күүһүн не туттубатын? использовал? Ну, у меня сила такая, что если... Ну, Антон, ну, ну, Антон, диэн дьаппа. ну, Антон, бэн ааппытын диэн. ну, Антон, У меня сила такая, что силу абааһын демона күүһүн не туттубатын. использовал. Ну, Антон, у меня сила ааппытын такая, диэн. что... Антон, Ну, у меня сила ааппытын такая, диэн. что... Дьэ, Антон, Антон, Ну, Меня сила такая, что если ей демона убивать, ему уж очень больно будет. Туох диэххэ У меня сила так... Күүспүн тутуннахпына Күүспүн тутуннахпына киниэхэ ыарыылаах баа буолуо диэн да. Күүспүн тутуннахпына киниэхэ ыарыылаах баа буолуоҕа дии. Киниэхэ ыарыылаах баа буолуоҕа дии. Типа, типа такого. Ему уж очень больно будет. Ну и вот. Киниэхэ ыарыылаах баа буолуоҕа дии. Билэҕин, мин бэйэм күүспүн тутуннахпына, ээ, тутуннахпына. Билэҕин, бэйэҥ мин күүспүн тутуннахпына. Билэҕин, мин күүспүн тутуннахпына. Тутуннахпына. Киниэхэ ыарыылаах баай буолуоҕа дии. Ээ. Ну и вот. Ну Ол и иһин вот. мин бу хайаатым мин Ну Ол и иһин мин вот. бу а, Ну Ол иһин и мин вот. бу Я ж тоже вполне мог стать одержимым. Ну и Ол иһин вот. мин мин бу вот Я ж тоже вполне мог стать одержимым, как и он. Мин Я даҕаны ж тоже ылларбыт вполне мог буолуохпун сөп стать буолаа. одержимым. Ээ, кини курдук ылларбыт буолан алыахпын сөп этэ дии. Мин Я кини ж курдук тоже ылларбыт вполне буолан мог хаалыахпын стать сөп буолла. одержимым. Ээ, мин кини курдук ылларбыт буолан хаалыахпын сөп буолла дии. Ээ, да хайдах бу диэн буоларый? Правда, сука, туох диэн буоларый? Мин кини курдук ылларбыт буолан алыахпын сөп дии. Я Уонна ж мин тоже кини курдук вполне ылларбыт мог буолан стать хаалыахпын сөп этэ одержимым, дии. как и он. Уонна Я мин ж кини тоже курдук вполне ылларбыт мог буолан стать хаалыахпын сөп этэ дии. одержимым, как и он. Поэтому и захотел убить его как-нибудь помягче. Ол Поэтому иһин и кинини захотел убить его хайдах эрэ как-нибудь... чэпчэкитик өлөр хатаатым диэн. Хотел убить его Хайдах эрэ как-нибудь... Ол Поэтому иһин и кинини захотел убить... Убить его хайдах эрэ как-нибудь... хайдах эмитэ Убить его хайдах эмитэ как-нибудь сымнаҕастык диэн буолар да помягче диэн. помягче. Сымнаҕастык өлөрөөрү гын. Ол Поэтому иһин и кинини захотел убить хайдах его эмитэ как-нибудь помягче. сымнаҕастык сымнаҕастык Помягче. өлөрөөрү гыммытым. Сымнаҕастык Помягче. өлөрөөрү гыммытым. Короче, зап... Так. Короче, запоминай. Да, иһитэр миигин. Иһитэр миигин диэн. Да. Типа, ону курдук хаалларар буолам да. Да, иһитэр миигин. Иһитэр миигин. Иһитэр миигин. Да, иһитэр миигин. Кырбыттык типа, блядь. Слушай, блядь, сука. НДФП. Одержимые вполне себе демоны. А, ура. И раз ты охотник, то не жалей их. Ылларбыттар эмиэ абааһылар. Өйдөөн кэбис. НДФП да. Ылларбыттар эмиэ абааһылар. Абааһылар. И раз ты охотник, то не жалей их. Кинилэри өлөр өлөрүөххүн баҕарар буоллаххына кинилэри аһан аһаныма хайама диэн типа такого да. И раз ты Өлөртүүр буоллаххына охотник, то кинилэри не аһаныма жалей их. хайама. И раз ты Өлөртүүр буоллаххына охотник, кинилэри то не аһаныма жалей их. хайама. Всю мою семью демон убил прямо на моих глазах. Типа мин дьиэ кэргэммин абааһы абаа хара минни тиэрэлэр бүтэ индивин что ли ду Дорого бу сериятын барытын озвучкалыгын да прикинь бу маны барытын озвучкалаан прикинь будет долго бу серия олбатах вообще в целом Буолахына Охотник, кинилэри то не аһаныма жалей их. хайама. Всю мою семью. Всю Мин дьиэ мою кэргэммин семью. барытын. Де... Всю Мин дьиэ мою кэргэммин семью. барытын. Всю Мин мою дьиэ семью. дьиэ кэргэммин. Чугас дьоннорбун. Не, чугас дьоннорбун диэн онно и друзья ааҕылаллар, дьиэ кэргэн это как бы семья. Буотах да. Всю Мин дьиэ мою кэргэммин. семью. Кэргэммин. Семью. Де... Демон убил прямо на моих... Демон Абааһы мин убил хараҕым прямо инньэ на тиэрэлэр моих бүтэ. глазах. Демон Абааһы мин убил хараҕым прямо инньэ на тиэрэлэр моих бүтэ. глазах. А с полицейскими внизу мне доводилось выпивать. А, блядь. Онтон бу аллараа турар полицейскайдары билэбин кинилэри. Абааһы Демон мин убил хараҕым прямо на иннитиэр моих өлөрбүтэ. глазах. А с полицей... А с Онтон бу аллараа полицейскими турар мне полицейскайдары мин доводилось бараларын билэбин. выпивать. Даларын Доводилось билэбин. выпивать. Они жизнью на работе рискуют. Кинилэр бэйэлэрин олохторун уураллар. Они жизнью на работе рискуют. А, кинилэр бэйэлэрин олохторун уураллар үлэлэригэр дуу? Эбэтэр кинилэр үлэлэригэр бэйэлэрин олохторун уураллар. Вот у них балам, да? Сох типа анимена барытын озвучкалыгын да. Да, это если силы останутся, да, хотелось бы так, ну, озвучить все. Еще и довол это. А, то вот. Они жизнью на Кинилэр үлэлэригэр олохторун уураллар. Они Кинилэр жизнью үлэлэригэр на работе олохторун уураллар. рискуют. Они Кинилэр жизнью үлэлэригэр на работе олохторун уураллар. рискуют, чтобы защитить Бэйэлэрин бэйэлэрин дьиэ э детей и жен. бэйэлэрин кэргэннэрин оҕолорун көмүскээрэлэр диибин. Чтобы Бэйэлэрин защитить кэргэннэрин детей и оҕолорун жен. көмүскээрэллэр. Все, кро- Чтобы Бэйэлэрин защитить кэргэннэрин детей и оҕолорун жен. көмүскээрэллэр. Все, кро- чтобы Бэйэлэрин защитить кэргэннэрин оҕолорун детей и жен. көмүскээрэллэр. Все, кроме тебя, пашут тут всерьез. А, все, кроме тебя, пашут всерьез. Бары кыһалаллар. Бары манна кыһалаллар эн эрэ буолбатах диэн буолла да? Все, Бары кроме манна тебя, кыһалаллар эн эрэ пашут тут буолбатах. всерьез. Все, Бары манна кроме тебя, кыһалаллар эн эрэ пашут тут буолбатах. всерьез. И лично я хочу всерьез. И лично я хочу, чтобы демоны перед смертью страдали. Ой, бля. А, мин... А, не, тохто. И лично я хочу, чтобы демоны перед смертью страдали. Абааһылар өлүөхтэрин иннилэринэ. А, вот. Абааһылар өлүөхтэрин иннинэ сордонон эрэйдэнэн хааллынар гына баҕарабын. Блядь, пиздец ыарахан тыл дии. И Мин лично абааһылар я... өлүөхтэрин иннинэ. Э, эбэтэр. И Абааһылар лично я өлүөхтэрин хочу, иннинэ. чтобы Иннинэ демоны сордоноллорун перед смертью эрэйдэниэхтэрин баҕарабын. страдали. Диибин дуу? Чтобы демоны Сордоноллорун перед смертью эрэйдэниэхтэрин баҕарабын. страдали. А ты что? А Онтон эн ты что? Онтон эн Онтон эн доҕордоһоору гыннан да кинилэри кытары Индия курдук Подружиться с доҕордоһоору ними гыннан да хочешь? кинилэри кытары Подружиться доҕордоһоору с ними гыннан да кинилэри хочешь? кытары Если найдется дружелюбный, то почему бы и нет? Если найдется а, дружелюбный день. Туох тема? А, эйиттэн ураты. Утары диэтим да мин. А то Чтобы бэйэлэрин защитить кэргэннэрин оҕолорун детей и жен, көмүскээрэллэр. все, Бары манна кроме тебя, кыһаллаллара эн эрэ пашут тут буолбатах. всерьез. А с Онтон буоллара турар полицейскими внизу полицейскайдар мне мин бараларын доводилось билэбин. выпивать. Они Кинилэр жизнью үлэлэригэр на олохторун работе уураллар. рискуют, чтобы Бэйэлэрин защитить кэргэннэрин оҕолорун детей и жен. көмүскээрэллэр. Все, Бары манна кроме тебя, кыһаллаллара эн эрэ пашут тут буолбатах. всерьез. И Абаһалар лично я өлүөхтэрин иннинэ хочу, чтобы сордоноллорун демоны перед смертью эрэйдэниэхтэрин баҕарабын. страдали. А, маны давай маны тиэхэ. И Абаһалар лично я өлүөхтэрин иннинэ хочу, чтобы сордонон сордонон эрэйдэнэн хаалынар гына баҕарабын эн диэппай да. И Абаһалар лично я өлүөхтэрин иннинэ хочу, чтобы сордонон демоны эрэйдэнэн перед хаалынар смертью э э сордонор э, сордонон эрэйдэнэн хаалынар гына баҕарабын. Блять, ыараханын, сука. А, И Абаһалар лично я өлүөхтэрин иннинэ хочу, чтобы сордонон демоны эрэйдэнэн перед хаалалларын смертью баҕарабын. страдали. Сордонон эрэйдэнэн хаалалларын баҕарабын. Ларын Смертью баҕарабын. страдали. А Онтон ты эн что? доҕордоһоору Подружиться с гыннан ними да кинилэри хочешь? кытары. Подружиться Онтон с эн ними абаһалары кытта хочешь? доҕордоһоору гыннан да. Диибин вот них тиэхэ надо. Ото өйдө өйдөөмү Онтон эн Подружиться с абаһалары ними кытта хочешь? доҕордоһоору гыннан да. Если найдется дружелюбный, то почему бы и нет? А то у меня кореш... Эйэҕэс буоллаҕына тоҕо суох буолуой диэри. Эйэҕэс буоллаҕына тоҕо тоҕо суох буолуой. Если найдется дружелюб... Типа үчүгэй үчүгэй санаалаах хабаһыйым бар буоллаҕына диэн да типа Эйэҕэс буоллаҕына тоҕо суох буолуой? Если найдется дружелюбный, то почему бы и нет? А то... Эйэҕэс. Эйэҕэс. Эйэҕэс диэн типа туох диэн буолар? Эйэҕэс, эйэҕэс, эйэҕэс ханна истибит баайталым даҕаны. Эйэҕэс. Эйэҕэс общительный. А, общительный. Общительный майгы. Эйэҕэс майгылаах. Майгылаах буоллаҕына диибин да. Арай үчүгэй ээ, арай эйэҕэс майгылаах абааһыны көрүстэхпинэ тоҕо суох буолуой диэн. Ээ диэн. Не, тоҕо арай эйэҕэс майгылаах абааһыны көрүстэхпинэ оччоҕуна мин кинилэри кытта доҕордоһуохпун даҕаны сөп мин диэки. Оччоҕо мин кинини кытта доҕордоһуохпун даҕаны сөп. Тоҕо диэтэргэ миэхэ доҕордорум суохтар диир. Эйэлээх. Эйэҕэс. Тимур дороголорун диир. Здорово. Тоҕо этэ? Эйэҕэс, эйэҕэс, эйэҕэс. Арай Если эйэҕэс майгылаах найдется абаһаны дружелюбный, көрүстэхпинэ. то почему Блять. Арай эйэҕэс, эйэҕэс майгылаах, майгылаах, дружелюбный, ласковый, эйэҕэс. А, вот, типа такого, да? Арай Если эйэҕэс, на- эйэҕэс, эйэҕэс санаалаах, майгылаах, то есть. Арай эйэҕэс Если майгылаах найдется абаһаны көрүстэхпинэ дружелюбный, то доҕордоһуохпун почему даҕаны бы и сөп. нет? Сөп этэ диибин да. Көрүстэхпинэ Дружелюбный, то доҕордоһуохпун почему бы даҕаны и сөп. нет? А то у меня корешей нету. А то Миэхэ у биир меня даҕаны корешей доҕотторум нету. суохтар. Миэхэ биир да доҕордоон суох. А Миэхэ то у биир да меня доҕорум корешей суоха. нету. А то Миэхэ у биир да меня доҕорум корешей суоха. нету. Что ж, хорошо. Я запомню твои слова. Что ж, Чэ, сөп. хорошо. Чэ, сөп. Хорошо. Я за Эн тылгын өйдөөн хаалым да. Эн запомню туох твои диэбиккин өйдөөн слова. хаалым. Эн туох Запомню диэбиккин твои өйдөөн слова. хаалым. А Дензи вообще насрать на Кажется, это. я его выбесил. Араата кыыртым быһылаах мин кинини диибин инник диир диэбит курдук. Араата Кажется, хайаатым быһылаах. Хомоттум. Араата кажется, кыһырдым я... кыһырдан кэбистим быһылаах кинини. Кажется, Кыһырдан я кэбистим его быһылаах выбесил. кинини. Кажется, Кыһырдан я кэбистим его быһылаах выбесил. кинини. В реале... В реале ж я тупо не хотел загадить кровью журнальчики. А, Волан-де-Морт привет, привет. Дьигинэ мин журналларга хаанынан киртитиэхпин баҕарбатаам. В Дьигинэ реале мин бу ж я журналлар тупо не хотел киртитиэхпин загадить баҕарбатаам кровью хаанынан. журнальчики. Э, ду хаанынан киртитиэхпин баҕарбатаам. В реале Дьигинэн ж бу я... журналлары, блять. В реале Дьигинэн ж мин я бу тупо не журналлары хотел хаанынан загадить киртитиэхпин кровью баҕарбатаам. журнальчики. В Дьигинэн реале мин ж бу я тупо не журналлары хотел хаанынан загадить киртитиэхпин кровью баҕарбатаам. журнальчики. Если б я его пилой долбанул, тут всю обложку залило бы. Если Эрбибинэн саайбытым эбитэ буоллар. Бартан хаан оҥоруом этэ. Бу туох баар кэрэни бартан Журнал. Не, журнал диэн. Журналлар ини. Сурунал. Вот сурунал дииллэр буолбатахтар журнал диэни. Бу кэрэ кыргыттары хаанынан марайдыам этэ диэн буолла. Эрбиинэн Если б я его сайбытым эбитэ пилой буоллар бу кэрэ долбанул, тут кыргыттары всю хаанынан обложку марайдыам залило этэ. бы. Типа аны кэрэ Тут кыргыттары всю хаанынан обложку марайдыам залило этэ. бы. Короче, я тебя мучить не стал. Так что журналы мои. Короче, Мин я тебя эйигин мучить мин эйигин сордоҕотум ол иһин журналлар миэннэрэ диибин да типа аны курдук. Короче, я тебя мучить не стал. Короче, Мин я эйигин тебя мучить не сордоҕотум ол стал. иһин журналларын аны миэннэрэ эйин диэппай. Так что Журналларын журналы аны мои. аны миэннэрэ. Журналларын миэннэрэ буоллаа дии. Мин Короче, я эйигин тебя мучить не сордоҕотум ол стал. иһин Так что журналларын журналы миэннэрэ мои. буоллаа дии. Так что Журналларын журналы миэннэрэ мои. буоллаа дии. Шик. Голая баба есть. Ейн. Заебись. Индивидуально. Голая баба есть. Сыгынньах Голая баба кыргыттар есть. бааллар. Дэнди, пока. Бэт да бэт. Голая Сыгынньах баба кыргыттар есть. бааллар. Сыгынньах Голая кыргыттар баба бааллар. есть. Дэнди, покажи мне, как исполнишь свою мечту. Я тут всерьез за дело взялся. Почта. Как и договаривались, живу тут классно, как в сказке. Что ж, хорошо, я запомню твои слова. Я свою мечту в принципе осуществил. А. Дэнди, покажи мне, как исполнишь свою мечту. Дэнди, көрдөр миэхэ хайдах баҕа санааларын туолалларын да? Хайдах баҕа санааларын туолалларын. Дэнди, Дэнди, покажи көрдөр мне, миэхэ. как Э, көрдөрөр миэхэ. Ду, эбэтэр көрдөр миэхэ. Дэнди, покажи мне. А, көрдөр. Дэнди, Дэнди, көрдөр покажи миэхэ. мне, как Хайдах баҕа исполнишь санааларын свою туолалларын. мечту. Твою Туолалларын. мечту. Я тут всерьез, Она я тут всерьез за дело взялся. серьез, серьезно, серьез, серьезно, серьезный. Туох диэн буолар? Онньута суох. Боччумнаахтык. Дос... Туох? Доспуруннук. Доспуруннук. Ебать, бастакы меня никто... Что это за слово? Дьоһуннаахтык, дьиннээхтик, кырдьык. Мин Оонньуута суох диэхпин сөп боччун боччумнаахтык боччуннаахтык диэн истибитим а так дуоспуруннук дуоспуруннук блядь что это за слово ебать мин кытаанахтык дьоһуннаахтык дьиннээхтик кырдьык кырдьыкты Я тут всерьез за дело взялся. Мин дьиннээхтик, мин кытаанахтык баҕа санаабын толорорбор толорорбор толорорго ылынным да. Э, не, туох диэн буолар? Мин кытаанахтык баҕа санаабын толорорго сананным диэн буолар буолаады. Мин кытаанахтык баҕа санаабын толорорго сананным диир буолаа. Ну, ник буолбат дуо? Я Мин тут кытаанахтык всерьез баҕа за дело санаабын толорорго взялся. кытаанахтык баҕа санаабын толорор Мин кытаанахтык баҕа санааларбын толорорго сананным диибин да. Билэтэ, аһар элбэх тыла дьиҥинэн. Баппата да буола. Мин кытаанахтык баҕа санаабын толорорго ылынным. Ну, сананным. Я тут Мин всерьез кытаанахтык за баҕа дело санаабын взялся. Эй, блин. Маннык диэх. Мин кытаанахтык баҕа санаабын ыларга ээ туох кытаанахтык баҕа санаабын толорорго буолуо. Мин кытаанахтык баҕа санаабын толорорго сананным. Блин, сананным диэхпин наада. Туруннум эбэтэр. Да, ну или туруннум диэххэ Да, это туруннум диэн буолар. Э, сананным диэн атын буолла уже, е? Сананным диэн это уже думаешь. Туруннум диэн нормально. Уоннук буолуохтаах. Мин кытаанахтык баҕа санаабын хайырыга диэбиппинэ Мин кытаанахтык баҕа санаабын толорорго туруннум. Толорорго туруннум. Мин кытаанахтык баҕа санаабын толорорго туруннум. Диэн. Санаабын толорорго туруннум. Почта. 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 Как и договаривались, живу тут классно, как в сказке. Как и договаривались, живу тут классно. Сүбэлэспиппитин курдук туохтук олоробун. Үчүгэйдик олоробун. Сказка. Как в сказке. Сказки. Индия курдук сказка. Сказка. Не-не-не, сахалыы туох диэн буолар. Атыны хадары тылбаастыаххай опять не. Барыта бэт. Когда выйдет там, буду, ну, да Бартон озвучкалаатахпына, как бы, блин. Бартон озвучкалыр диэн, да. Все, блин, просто тылбааспын ана накидаю, он в будущем хайыам. Бартон нормально тылбаастым это. Олоҥхо курдук остуоруйа. Остуоруйа, не, остуоруйа диэн атыннык. Атын буолла, олоҥхо курдук. Как и договаривались, живу тут классно, как в сказке. Сүбэлэспиппитин курдук астыктык олоробун диэ курдук. Ну, пока не тех. Как и Сүбэлэспиппитин курдук договаривались, астыктык живу тут олоробун. классно, как Үчүгэйдик, үчүгэйдик, дьоллоохтук олоробун. Как и Сүбэлэспиппитин курдук договаривались, астыктык живу тут олоробун. классно, как в сказке. Что ж, хорошо, я запомню твои слова. Я свою мечту в принципе осуществил. Что ж, хорошо. Что ж, Чэ сөп, хорошо, я эн запомню эппит тылгын твои өйдөөн хаалын. слова. Что ж, Чэ сөп, хорошо, я эн эппит запомню тылгын твои өйдөөн хаалын. слова. Я свою мечту в принципе осуществил. А, мин баҕа санаамын дьиҥинэн толордум диибин да. То в принципе осуществил, а он только в погоне за своей. Мин Я баҕа свою санаабын мечту дьиҥинэн в толордум ээ. принципе осуществ... Санаабын Мечту в дьиҥинэн толордум принципе ээ. осуществил, а он только в погоне за своей. Онтон кини иэстэһиитэн эрэ тугун толкуйдуур диэбит курдук. А он только в погоне за своей. Кини туох диэҕин. Онтон кини Онтон кини сыалын эрэ толкуйдуур Индия курдук. У него только одна цель Индия пать. Тут я каждый день купаюсь, жру вкусные штуки, еще и красотка рядом ошивается. Короче, жизнь, считай, удалась. Но чего-то будто не хватает. Кэмсэнэргэ курдук да. Типа кэмсэнэргэ курдук диэн ханна этээри гынан? Типа туохха что ли вон? Я Мин свою баҕа санаабын мечту в дьиҥинэн принципе толордум ээ. осуществил, а он только в погоне за своей. А он Онтон только кини в погоне иэстэһиитин за эрэ своей. толкуйдуур. Онтон кини сыл биир сыалын эрэ толкуйдаан тахсар диэх курдук. Биир сыалын, биир тугун погоня. Погоня диэн атыннык туох диэн буолар? Гоня. Погоня. Эккирэтии. Туоруу. Не-не-не. Не-не, куоталаһан инньэн буолбата. Просто Аки зациклен на одном, как Саски, короче, отомстить, отомстить диэбит курдук, короче. Вот. А то тохтук эттэххэ. Грубо эттэххэ. Ситиһээри гынар да. Онтон кини биир сыалын туппутуна сылдьар диэх курдук. Бэйэтин бэйэтин тугун хайаары гынар индиппай. Блин, сложно, сложно, очень сложно. Онтон кини наар бэйэтин сыалын эрэ толкуйдуур. Ду сыалын булбакка туох диэхэ киниэхэ биир эрэ баҕа санаалаах. Онтон кини баҕа санаатын эккирэтэр хуево. Не знаю. Вот Кирилл билэрим буолла, здорово, кстати. Я Мин свою баҕа санаабын мечту в дьиҥинэн принципе толордум ээ. осуществил, а он только в погоне за своей. Онтон кини баҕа санаатын эрэ эккирэтэр. Оттон кини тугун эрэ хайыыр. А он Онтон кини только в бэйэтин погоне сылын за эрэ своей. толкуйдуур. Диэх пока. Сылын эрэ За толкуйдуур. своей. Тут я каждый день купаюсь, жру вкусные штуки. Тут я... Тут Мин я манна каждый мин олохпор саҥа ото мин саҥа олохпор диэн буолар мин саҥа олохпор сүтүлүү ээ суунабын хас күн суунабын аһыыбын диэппэ Тут Мин я саҥа каждый олохпор день манна хас күн аайы купаюсь, суунабын жру диэппэ Мин Тут саҥа я олохпор хас каждый күн день аайы суунабын купаюсь, аһыыбын жру Минньигэс вкусные астары аһыыбын штуки, жру Минньигэс вкусные астары аһыыбын штуки, еще и красотка Уонна өссө кырыһыай кыыс кыыс баар рядом ошивается. Уонна кырыһыай кыыһы кытта тэҥҥэ ээ биир үлэ үлэлиибин диир буоллаҕым дии Уонна Еще и кырыһыай кыыһы красотка кытары рядом биир ошивается. биир үлэ үлэлиибин Уонна Еще и кырыһыай кыыһы красотка кытта рядом тэҥҥэ үлэлиибин ошивается. Уонна Еще и кырыһыай кыыһы красотка кытта рядом тэҥҥэ үлэлиибин ошивается. Короче, жизнь, считай, удалась. А, Короче, жизнь... м. Дьол, дьоллоох олохтоннум диэххэ. Типа. Үчүгэй Короче, олохтоннум жизнь, диэххэ считай, сөп. удалась. Үчүгэй Короче, олохтоннум жизнь, диэххэ считай, сөп. удалась. Но чего-то будто не... Ол Но гынан баран чего-то туох эрэ будто не тиийбэт. хватает. Олоҕум табылынна диэххэ да. Ну, оннук да диэххэ па. Короче, Олоҕум жизнь, табылынна считай, диэххэ даҕаны удалась. сөп. Диэх. Олоҕум Короче, табылынна жизнь, диэххэ считай, даҕаны сөп. удалась. Ол Но гынан баран чего-то туох эрэ будто не тиийбэт. хватает. Может, есть какая цель, за которую хочется биться? Арай туох эрэ санаа надо. Наадалаах дуу. Туох эрэ киирсэргэ туох эрэ санаа наадалаах дуу хайдах дуу диэппэ. Может, есть какая цель, за которую хочется биться? Туох эрэ баҕа санаа наада киирсэргэ туох эрэ кытта киирсэргэ баҕа санаа наада туох Туох диэххэ эбиэтиҥэ вот такуйдаан эрэ. Может, есть какая цель, за которую хочется биться? Может, есть какая-то цель, которая... Цель, за которую хочется биться. За которую хочется биться, блядь. Сложно. Сложно, сложно. Блин, краток перерыв ылыхара. А то реально төбөм сүпленестен Реально. Краток музыка не из тех. А то реально полон реально. Хас часто маннык стримни эй стримни диэн озвучкалыы олороҕунуй где-то аҕыс чааһы стримни озвучкалыы олороҕун ол эрэ туох эрэ сыал бар дуу онно ситиһигэр ту ол эрэн туох эрэ сыал баара дуу онно ситиһэр Эс хуёвады. Ол эрэ туох эрэ сыал надо киирсэргэ. Сыал. Сыал, сыал. Туох эрэ сыал надо дуу. Хайырга. Бардар сыал баара буолаарай диибин да киирсэргэ. Билбэтим оннук да диэххэ буола. Сыал баара буоллар, арай тоҕо сыал баара буоллар киирсэргэ да. Бу эбэтэр баҕар баҕарда тоҕо киирсэргэ сыал баар эбитэ буоллар диэн да. Баҕар киирсэргэ тоҕо сыал баар эбитэ баар эбитэ буоллар диэн дуу. Инник диэххэ да. Бар сыал. Баҕар киирсэргэ туох эрэ сыал наада буолара буолуо дуу. Ну, хайдах то, я не знаю. Сыал надо буолара за буолуо которую хочется биться. Этот-то явно отомстить пытается. Этот явно кини есть театр. Явно, явно есть театр. Кини есть театр. А полиция защитить своих родных. Интересно, а у Макима что-то есть? Наверняка же. Вот бы сейчас грудь ее помацать. Бу үлэҕэ сыл бары буолуо дуо диэ да. Озвучка костюет. Да, я знаю, просто хынньаныахпын баарам пока. Ечтээтыр. Ечтээтыр, а. Хаар түһэрэ көстөр, да, я знаю, я в курсе. Пока Картахена нахазываешь, я реально устал. Последнее время. Томит хаһатыыр туох баар эбитэ оллар. Моменнар бааллар эбитэ оллар. Хаһатыам этэ даҕаны. Сынньан разрешаю диэккэ. Кстати, уонна Чалай принципилааҕым биир сценканы, короче, манна бу именно бу сцена вырезали. Макима этэр дии онно. Миэхэ үлэлиэх баара буолахына, миэхэ биир тугу оҥорон биэрэрэ диир бат. Биир заданиены оҥорон биэр диир. Онно, короче, абааһыны кытта охсуһуннартары ыытар. Только ол рояль из кустов курдук көстүүтэ хайдар. Просто айаннаан иһиллэр оны аара суолга типа, короче, о, демон сылдьар, давай өлөрөн кэпсиэн диэп поэт. Платином здорово. О, слёчно, слёчно. Да пока он сохраняет даньких. Потом хаем. Потом халкы озвучкалым. Ну, короче, көрдүүр паттахайдах дьыала бара турар. Медленно, но верно. Диэхэ. Если он озвучка, эй, там, озвучка чапчики дьиҥинэ. Там хордуна муҥнанан хастаба хатылаан хайаан тыл тылбастан таһары хоёп, конечно. Ну вот, самый ыарахан перевод оттон тылбас делают. Тылбаа үчүгэйдик билбэппинэ. Хата чат баар буолан хата көмөлөстүбүт диэтэ. Кемит өссө озвучкалыыр да ох, пока ох. Болан ох. Дьахталлары озвучкалаппыт киһи хаме. Оны оҕонньордору кимиэхэ эмит. Нарутоны озвучкалаан таһаарыаххын да. Мин Нарутоны и так озвучкалыы дьиэтим аҕыйах. Серияны. Прям пиздец аҕыйах. Онно Симмена нормально иһиллэрэ. Тылбаастаммыт то. Наруто. Оҕонньор ылдьаа сатыыр. Ылдьаа хоох онно. Ну, типа, хаһан эрэ биир подъездка олорор диэбит биир дьиэҕэ. Кини просто үһэ этажка тахсар это уонна озвучкалыыр это блин хол. Блин, кини ыраах олорор була мантан. Мы же переехали. Так что... Мин тыл тыһын озвучкалыгым. Көмө бүттэ. Көмө бүттэ. Бүгүн, бүгүн күнү быһа хаһатаатым. Хаһатыр моменнары пока көрдөрбөппүн. Так, оччоҕуна мин билигин хайыахпын наада. Мантыкайбын бүтэрбикки. Хотя бы бу отрезогы бүтерим. И потом можно и хыннянары Харсын явно озвучкалан то, тураммын озвучкалыбын. Явно озвучкалахпын надо. Так. Чат, он өссө тугу кэпсиир. Хайда эбити озвучканы озвучкалы озвучкалыр. Ыарахан был эбит тоохту чэпчэки Том темата этиннэр кэпсэтэр. Хаһыҥҥа дылы отпуск эйиэхэ? Уон ахсыскалы. Уон ахсыскалы отпуск өссө уончука күн бар. Уончука күн иһигэр явно успею ини. Явно успею, ладно. Таһаарбыт киһи Каникул бүттэ дииллэр. Ну да. Каникул бүттэ. Орох дьоннор. Бастакы үлэм күнэ отпуск кэнниттэн. Да. Жабы, жабы. Кстати, мин үлэбэр таҕысыппын кэннэ жестко элбэх үлэ миин кэтэһэр. Прям инвентаризация оҥоруохха наада. Там концертнайга, тугу конференц-залларга тугу гыныахха наада. Короче, кимнээх иин кэлиэхтээхтэр. Типа Россияттан бары мунньустаннар тугу гына кэлиэхтээхтэр үһү аны саатар сирэҕэстэр. Эрэйдэх бай. Сарсын өссө саҥа серия тахсар тахсар хата. А, да, кстати, тахсыахтаах даҕаны мин өйүн көрөбүн обычно. Вот среда сарсыарда уктам, онно сразу качайдан көрөөччүбүнэ. Так что нормуль. А, мен хайыахтаахпын этэ. Өссө, блин, туохха бара сылдьыахпын наада ин. Туох атай. Туохха барыахтаах, поликлиника барыахтаахпын палатаһыга. Чиспин уонна томографиялатыахтаахпын иэн. Эрэйдээх бай. Хайахпын вообще барыахпын баҕарбаппын. Туохха вообще наалаа эбитэ буолар. Син бир мигин эмтиэхтэрэ даҕаны, ну тугу эмтиэхтэрэ бүттэ. Типа хымайынан аналог биэриэхтэрэ эм эмпин. Уонна пошел нахуй диэн киэхтэрэ. Ситхи или джедаи, да? Ситхи ол. Мы же дрочеры, я же дрочер ол не ситхи. Джедай. Джедай буолар туох үчүгэй ол. Типа кэргэннэммэккин быһалаата да? Наар тугар пизди гына дьахынаада дьарыктаныаххын типа будь таким Ну, короче, сплошной кайф буола ситик буолар. Кыһыл туохтааххын мечтааххын вообще айбись. А, так, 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 так. Ну давайте чат думать. Темата этин эрэ кэпсэтэргэ. Это мехалида тема короче кэпсэтэргэ. Төбөм барта хайаан алла. Коллаан алла. Киһи сүгүн үчүгэй толкуйдаабаттаҕым. Ноябрьга дрочигаматар джедайда. Да, типа такого. То оннук вообще туох тема барбыта эбитэ буолар оннук дроча ноябрь туох тема буолар дрочабрь или как там называлось не дрочабрь Какая-то херня вообще. Дьоннор то до сих пор он тоже каналлар хайыллар. Впечатление от дома дракона. Эй, мин көрөн Брайан сүтүмэ. Шрек буолар бат бүтэйигэр вообще. Реально Шрек это де. Там Фиано курдук от күөхтаҥастаах чүөчэ бар, там дракон кэлэр во время этого коронации, спойлер. Вот. Ну, үчүк вот. Прям точь в точь диэххэ Шрек курдук момент. Ну, короче, туох диэххэ Сорох сиринэн үчүгэй местами интэриэһинэй оҕус буолан ылбыта аҕыйах туох серия. Потом кытын что-то, эй, блин. Типа, не сопереживаешь. Самое главное не сопереживание ох. Типа, ну и насрать диэки курдук көрөн. Ну, короче, ким кыайара, это похуй, короче, не курдук. А вот Игра престолов хоть там у тебя сопереживание было, там за Старков ты такой, м они клевые пацаны, мин кинилэр диэки буолуом иннин толкуйдуунин, а херак их убивает налево-направо, да? Ок, ты думаешь, хум, блядь, мастер эти Ланнистер дии. Ну, типа такого, ну это, да? А тобо Дом дракона, туох тех, тут дракони играть, доктор эти, кимнээх это, блядь. Драконнардаах хаһайдар, бэйэлэрин кытта теркалара, там, блядь, всякой инцестрэ, не инцестрэ, всякой дрям, тухтарым такая дрянь. Көрөргө хайдар куһаммай. За Старков обидно, да? Остик кто? Я не знаю, ханара эмээхсин это. Если что. Ну, короче, Дом драконов не очень. Вот мин туу көрө сылдьабын. То это сериал называется, короче, как его, про маньяка, который джинах маньяк, олор идет, это Джеффри Даммер, который монстр диэн ааттаах сериала. Ол хайдара туох это, быдан интэриэһинэй этэ. Сусана жестко нудятина диэбитэ. То есть нахер меха интэриэһинэй буолуохтаах эти олоҕу инде. Меха тоҕо интэриэһинэй ба это. Ну, типа, интэриэһинэй буолла. Просто классно снято, Бартын еще бы актер оонньуур, который мне нравится. И, в общем, кайфово. Ону көрө-көрө кайфуйдугун. Вот, Дом драконов что-то нет такого. Последнее время туох еще сериалы көрбүппүн который он цепляла еще этих. Уэйн был, скорее всего. Уэйна вообще сразу одним залпом бардым көрбүтүм буолаата. Барта тахсыбыт кэннэ. А потом тугу көрбүппүн самый еще интересный сериаллартан. Конец ебаного мира еще это. Сураҕа саҥа дьыл иһэр да иһэр. Сыл ахсын кэлдэ кэлэ. Этэҕинэ. Туох этэ? Саҥа дьылга, короче, скидкалар эн беремелер туох эн ылбыт киһи. Туох этэ? Пылесосин всякий. А то пылесос подсох мына. Жесткая квартира был был ялар дьэ вообще аҕыйах туох иһигэр. Күн иһигэр. Тугу ставки, кстати, он саны кэлэригэр. Ну, уже кэлэр чугаата, почти бит чааны кэлэр. Ну, это снял. Ну, хотя меня ставил то говно дело по-любому. Сотня день сериал, да, или не сериал. Сотня день, за сто, билбэппин. Если сериалы этэр буоллахына, да, блин, тупой мой сериал, вот блин. Бастакы серияттан я его дропнул, мен эдьиийбиттэн ылбытым дискени, короче, ол саҕана дискелер енді типа модно было енді диски. Не, не, хотя модно буолбата это. Вот, диске бар этэ. Вот, дискени составляйдыбын, короче, ноутбук бар көрөбүн, и такой бастакы серияҕа, короче, кэлэн бара, а, блядь, что за хуйня, бара То есть табаарыстара, короче, эти сериалга сотня, сотня, короче, подросток оҕолору, да хуй его пойми, короче. Дьоннор, короче, островка тохра түһэрэллэр, да. И вот, онно, короче, они живут себе, проживают, бэйбэлэрин кытта булсаллар, хайыллар, булсуаллар, аньыһаллар. И вот в один момент, короче, биир киһилэрэ туора Ганигина Хыртаана, короче, дьоннор бары көрөн турдахтарына, типа, иһигэр копье кэлэн түһэр буолаата туох туда, ну гарпун, короче, иһигэр гарпун кэлэн түһэр, и его, короче, оны туох быһыгар идьэ бараан ылаллар. Туох это, от мас быһыгар, да? Ол кытын главный геройдар надо его спасти диэн курдук да бастаан кэпсэтэллэр хайдах ким быһыы барарын кэпсэтэллэр они потратили на это время блядь киһилэрэ уже өлбүт да буолан сөп уже да и вот бардылар ол кытта мунньустаннар всякие туох ону маны иһин ыланнар ылан бардылар и такой от мас быһыыр ону туох буолан ылаллар короче водопад то туохту да оны давай сөтүөлүөххэ диэн буолла оны сөтүөлээн киирэн бараллар а насрать на того пацана который блядь почти ну там умер не умер хер его ну нам насрать на него Индия блин ну ноль сопереживаний вообще нахера мне смотреть это дерьмо ведь он эжибер тиен ко всем вот эти сериал то он она такая же күл да күл буолар вот Эс нормально индирим Я такой, блин, нормальный буолбатах Эти барта биир серияҕа барта биир серияҕа барта биир серияҕа Я помню, что-то такое было. Бля, это мне типа подростоктар, туох эти и голодные игры, там, типа бегущий в лабиринте, он курдук молодежный движ бар, эти дивергенты всякие, блядь. Он вообще там көрбөппүн, короче, не знаю, типа подростоктар тустарынан то интэриэһинэй тугу көрүөхпүн баҕарар буоллахпына Уэйн көрүм, либо тугу көрүм. Конечно, его мира көрүм. Вот, он у вас нормальные подростки. Вот онно вас тоҕор итэҕэйэбин. Анна типа, блин, тоҕо, блин, ханнык сериал жестко популярный? Бля, тоҕо эрэ диэн ааттаата, умна тоҕо хентай аатын курдук ааттаата. Эйфория диэн была это, да? Вот, эйфория диэн, короче. Блин, вроде бы как көрөн испитим биир сериятын. Ол кытаамет олбада, оны баран испитим. Короче, не мое вообще. Я силой заставлял себя. Типа, көрүөм баҕар интэриэһинэй буолар, дьоннор бары фанатеют, не хуйму. Ну, элбэх дьоннор кэпсээбиттэрэ, что еще и сериал диэн. Хер да там, эбилэбэтэ. Вот «Черное зеркало» көрбүтүм, ол «Черное зеркало» будан еще это. Половое воспитание тоже не очень зашло, если честно. Это что-то на подростков что-то меха улаханнык улаханы интэриэһиргээппин типа подросток темалара. Ыарахан сериал ведь. Туох эрэ Эльсер куораттарын курдук ааттаах сериал баара дии. Типа ол курдук. Туох атай, блин. Өссө ханнык эрэ Тора «Видеть Тора» диэн сериал баар это, где, короче, все слепые, да? Все слепые, короче, бары типа туох үйэҕэ тиийбиттэр, каменный векка тиийбиттэр, ким Джейсон Момоннер была это, или как его там, короче, Халдрога, понял, или как его там, короче, видеть тем было это, где, короче, люди слепые, хас эрэ сыл ааспыт, онно, типа, зрячие дьоннор бааллар и так далее, короче. Ол туһунан, короче, туох баар. Сериал баар буолла да. Бастакы сериятын көрөн баран эмиэ что-то дропнул. Когда аһара маннык туох баар это фантастиковая это что ли для подростков. Ол баран А так туох диэн киинэ баар дии. Слепота диэн киинэ вроде бы икки сыллаах киинэ. Вот ону көрөрүн. Вот ону көрөрүн лучше кинигэтин даже ааҕарын. Если книголюб буолахытына. Ол баас вообще реально четкая киинэ. Ну, мен в основном киинэтин эрэ көрбүтүм, кинигэтин аахпатам, а так все говорят, что книга охренительная. Так что бороволан көрөөрүн эти киинэни. Короче, күн сиригэр коронавирус курдук, короче, вирус кэлэр. Биир киһи, короче, короче, көрбөт буолан алар. Хараҕын иннитэ барта мушман, короче. Барта мушман, оны хатан тугу да көрбөт. Хэп, ол кыта ону курдук вирус курдук тархана алар. Онна ол бүтэһигэр, короче, все слепые, короче, буолан алар. Кроме одной женщины. И вот ол дьахтар, короче, соҕотох хаалбыт көрөр дьахтар бартын көрөр була. Хайдах курдук общество алдьанарын, хайдах эти общественная структура, ол барас, короче, всякий тек буоларын. И прям капец страшная ситуациялар буолалар онтон Дьоннор бары тупо ас булбаттар дьоннор харахтара ох буолан. Конец его мира и воин курдук да? Ол ин сөбүлээбитим хайдара. Но только конец эти гребаного мира тох снято красиво. Вот хас биирдии кадрын просто көрөөрүн тохтотон баран просто оны просто өйдөөн көрөөрүн типа не следите за персонажами, а вообще общие планы көрүүн, хайдах уһуллубутун, мен просто жестко кайф ылбытым онтон Чисто ради визуала көрүөххэ даҕаны сөп киинэни кисен. Операторская работа то есть еще бай, прям астык бай. Ойыңа оннук диэм суох этэ, но там, да, по сценарию еще и хайдары. То безбашенный уол, короче, туһунан. Хай бро бүппүт эбиккин да. Бүппүт диэн имеешь в виду типа озвучкалан? Не, улахан перерыв ылайдьон. Реально ылайдым мен озвучкалан, даже көмөйм даже ылайда. Хаһан таһараҕыный да? Не, ну точно в ближайшее время таһарбаппын. Харсын озвучкалыхпын надо, өйүүн озвучкалыхпын надо. Явно харсын им бүтэрбэппин, өйүүн тоже бүтэрбэппин. Короче, бу неделя точно бүтэрбэтим буолла. Анскы неделя может быть, арай кратковременные дожди курдук диэбиккэ дылы баҕар бастакы сериятын озвучкалаан таһаарыам. Вот дьоннор кэлэ-кэлэ ыйыталлар хаһан озвучка, хаһан озвучка. Вот көрдүгүт билигин аайы хайдах озвучкалаабыппын. Өр да өр, толкуйдуу да толкуйдаа, хайаа да хайаа, вот. Ону курдук дьыала ааһатынар постоянно. Сылай күн да бараныан сөп, сороҕор вообще изи там аҕыйах. Туох биир эрэ чааһынан даҕаны бүтүрүөххэ. Короче, на TBS оҥороон батта да, ханнык видеоны, очо ол видео жестко манык ытар. Прям дьоннор жестко балдеют, там, вау, еще и бай, Индия көр лайкта лайкта. А вот, когда, короче, аны кичиэн, кыһыллан, оҥордоххуна, ох, дьоннор, эй, ну, типа, норм, ну и все, Индия иккистэн көрө вот. Вдохновение надо, да, конечно, надо было. Сыалы ситиһэр ситиһэр диэн достигнуть чего-либо булбат буолуохтаах. Ситиһэллэр. Видеокэнэн, видеокэнэн. Здравствуйте, Пеньки Скайуокер. Ай-ай-ай-ай-ай. Блин, даже халайдым манна олороммун. Кыртык туохпун сиэкэтэ түһүмэр. Коробка. Ото коробка манна тымым бүөлээн эрэр да диэххэ сөп. Сарсын, короче, өссө хасар да туран озвучкалыам этэ. Эҕэрдэ дии. Пика Пикачу эҕэрдэ диир. Отуктан кирен бардым тоҕор. А окей. Реально ачыктатым. Тугу ас бар болот. Э, бүгүн яблоко аталаспытым. Яблоко сен баран бүтүп, короче. Ырыхпын не надо. Ким Юра тон киһэлик ото хайдахына сололоохун да. Киһэлик гаризмотин аньан көрөрүн опыт. Нахно, давай, гочон, аньян көрөхпүт. Кэрэ кыһы кытта дии. Да, кэрэ кэрэ кыһы кытта ынньаныахпын наада мин. Тотилер бурнаш на своем волне быһылаахта буолуо. Блин, айахпар маны саатар стоматиттаахпынанар. Хайдах вообще тахсаллара эбитэ олор хер пойми. Ну, вроде бы как оһон эрэллэр. Но тоҕо син биир тахсаллара. Син бир нар стоматит бар болар. Аяқпар. Куанбай. Кстати, бу аны Кстати, бу Counter-Strike Source скачай, да, там, где эти текстуралары, ылары, Гаррис Мотка. Не то, что вы подумали, типа, о, CSGO не рендит. А, меха кэллэр уже. Ща. Бин анарыйан кэлим. Так, кэллим. Хата ас аҕалбыт саҥа. Е. Кайфуем от чего на сегодня. Здорово, хайы сылдьаҕытый да озвучкалаан бүттүбүт. Халайдым мин. А? Баррикада жесткай. Ну, а то маннык гыннаххаттан иһиллибэтэ. Онто Сусанна манна соһуйда туойалаах манна коробканы туруордун диир. Коробка киирэн баран воображениеҕын холбуугун да. Стоматит дьаабы дииллэр уолааччан да это говно. Атын типа оно не мешает, но барын вот таарыйдахпына тылбынан таарыйдахпына аһайар куһамай. Бар бу. А то намазал? Намазал сегодня хасызын намазал. Аны саатар куһаан бай миэстэ бар, аны тохпун тииспин нар таарыйа сылдьар. Ол туу мааһым. Чэ, короче, бүттүбүт быһалаахпытта да, улаханнык кэпсэтэн хайаан. Ну, короче, маны курдук стрим табылынна, так себе. Не, а так озвучкалаем это нормально все, кэнники. Ну, бэйэҕит көрдүгүт, хайдах норма, хайдах озвучкалыырбын. Ыарахан эбитин биллигит ини. Чэ, короче, буонан пока түмүктүөххэйин. Ото баран һынньаныам асастым и прочее. Батон хойутаан киирдин. Все, поздно. Поздно, стрим бүттэ. Стрим бүттэ уже. Живый стрим биэрэр ким иһиттим да. Да ладно. Короче, покаларын чат. Еще байтик. Харсын үөрэххитигэр, үлэҕитигэр кытаатан мин озвучкалар кытаатам это дальше. Чэ, ладно, всем пока, всем хорошего настроения, удачи. Пока, И он этого музыка на холбуха надо это напоследок, типа, не знаю, ханнык Ну или без музыки. Ну или типа такого. Че, ладно, всем пока.